posachedwapa tikupasirani mmene zilili mu mzinda wa Banda ku Golden Peak uko pamene Chipani cha DPP chikuchitisa dinner and dance, ndipo mlendo wa ku dinner and dance imeneyi ndi wolemekezeka Professor Arthur Peter Muthalika. Banda komanso John Bankuku ali konko ndipo akucheza ndi ena mwa akuluakulu a ku Chipani kumene kutakhala pompo kuti muzisate zonse. Mene kukuonekera kuno blue mtundu yense kuonera mchithunzimo anthu ochuluka kuti ulowe muno pa anthu ndithu apereka ndalama zambiri yochepetsetsa imene anthu apereka muno ndi 200,000. so mukhoza kuona kuti ena ndimaona chishiti chimene alembapo za anthu amene apereka ena ma 2 million kumati kodi dziko lake lomweli anthu ali ndalama kuno. Ochikonda Chipani cha Democratic Progressive ali kuno lero kunsanjaku sikudayikidwe munthu wina aliyense chifukwa chonena kuti President Muthalika akafika pano achita auction mipando imene yayandikana ndi iwo amene adzithembe kumeneko ngati mwina John Bankuku akhoza kukadzithemba kumeneko kuti akakhale ku high table kwa ndalama kumeneko. so ndimangofuna ndingokuonetsa nthena iliyonse former President Peter Muthalika akhala kufika pano mukaona chithunzimo Mai Jean Mathanga komanso Vice President Chipani chimenechi cha DPP, the Honorable Joseph Mwanamveka ndi amene akonza madongosolo amenewa akuchezesana kwambiri Thanga. Timafuna tikuyamikireni a beautiful evening imene ikuoneka kuti ikhala pano inu ndi amene mwakonza zimenezi munaganiza motani? Inetu mazuwa kale Brian wakhabu tili limodzi ku tili corporate world tili ku license bank timapanga zosiyana kumeneko. Takhaso ndiwe limodzi ku Ministry of Trade ngati kunali buy Malawi yani ndunake nali not kunali investment forum kumabwera anthu akunja kuchi. so izi sizodabwisa izi inu munthu wama standards wama standards komanso timangana kusogolo kuti tipange bwanji nkhani ndiona kuti apapa tifuna kuti wani tipeze ndalama zoyendesera Chipani komanso zoyendesera region yathu. 2 komanso tifuna anthu asangalale panopo muona kuti anthu adya zabwinobwino ndithu adya bwino ndaona kuti ni 4 course meal kaya mwinaso 5 iso mwina ngati ilipo 5 ndalama zimene mukuzifunazi mufuna mupangire chinacho chani kwenikweni? mungati namba ife atiyendesere region yathu. Pali zambiri ku region kwathu. 1 tifuna kuti tikhale ndi office yooneka kumadzi kuti anthu akamanena kuti governor akamachoka kuimba kuti akupita ku region kapena governance wa amayi akamapita ku region MP azokuti kuti akupita ku region ya DPP ikhale yooneka bwino ya makono komanso mukhale zonse zofunikira. Chachiwiri tikufuna kuti pali zambiri zofunika kuyenda amayendedwe komanso misonkhano kufana ngoti simukuyenda zonse zifuna tizikonze kuti iyene region yathu ikhale ndithu yapamwamba komanso kuti tiyende bwino tiyende remote ndi vision ya Professor Peter Muthalika fuka anani na bomba yabo kuja kuti ku convention kuja kuti tsaku kusankhana pa kuti ndo tifamba kakhale pa ground ndi mukuona chifukwa chisankhidwa ninu shaping ya politics makamaka za DPP za sintha kuno kuchigawo cha kumwe muthamanga kwambiri iyayi sikuthamanga iyayi ndimene makhalira ake kuthamanga sinayambi likathamanga mzazi kuti akuyamba simunayamba kuthamanga palibe tikamba kuthamanga mzazi wazi apa ndi wamba nyimalo ya kuthamanga osati posole bomba tikangotha izi monaso zina tikati kwenda nani so tikupita nani kuti Brian tiye tikhale limodzi tipite kwakuti tipite ku Nsanje tiye Brian tipite ku Mwanza tiye Brian tipite ku Mulanje theke ikwana andisikale sukabira kubwera kwa anthu mmene abwereramu mochuluka chonchi chikumva kuti simasewera kulowa muno pafunika kubecha ndithu akubecha ndithu anthu akubecha kwambiri akubecha kufunika kwake nkotani kuti anthu adzibwera adzisapota Chipani mmene akuchita ndikofunika kuti anthu azibwera kubwera kusapota Chipani kusapota ati kuti kosiyana of course tifuna ma resources komanso tifuna anthu amene angatithandize munjira zosiyana even nzeru zawo kuti tingayendese bwanji Chipani chifukwa ngati lero lomwe tangomaliza kumene training tangomaliza kumene induction course
kuni munali maphunziro one kumaphunziro ngati NGC members kwa fotokozera kuti ma NGC member amakhala chonje ntchito yanuso yokwira fact kuli mudani ma job description kuti wewe ngati VP wa ku South kapena wa ku Central region wa ku Northern region kapena ku Eastern region these are job description komanso regional governor director wa mai director wa Nyamata zonse timakambirana lero komanso timakambirana za unity of purpose kuti tiyangane kusogolo kuti kodi kusogolo kuli zotani kuti tingaende bwanji, what is our vision, what is our mission, tioneso ma strategy yathu kuti kusogolo kuli bwanji ndi zimene zimakambirana lero. Muganiza kuti chipani cha DPP anthu akuchikonda bwanji ku chigawo cha kumwera kuno? Anthu akuchikonda kwambiri chifukwa yake mati mukaona Professor Tabita Mutharika akangoenda koka usatiso msonkhano yake ayangochoka mwina ku Mangochi akubwera kuno aduse muzombamo abwere muchilazulo kubwera ku Banda ngakhale mwana even wachikulire amakuza kuti adada kudusapo msunga kuti amakonda adadi athu Professor Tabita Mutharika komanso amakonda chipani chathu cha DPP wina aliyense chifukwa pano pa amene abwera pano pawo amene mukaona abwera pano abwerawo suta ikapena chachita kwaumiriza kapena kwalembera makalata okha angotulutsa ndalama zawo otive timadabwazi kuti kuti anthu amakonda chipani chathu chonchi ndiye mtu wake mwaona pano anthu afika pamene patu pali anthu a business alipo pano mwaonaso azibusa amachaji osiyana-siyana alipo pano iso CCP pali akatolika pamenepa paliso amene zipani zujeni ikale anzathu achisilamu alipo pano komanso pamene pamwaonapo pali anthu ena oyimba azisunzo komanso achikhalidwe chosiyana-siyana muonapo pano achilomwe. Inuyo mu president wanu ku Southern region mufuna muchite achieve zotani? Choyamba, I want to bring unity. It should be a united team. Anthu amene akuziwa chimene akufuna kuti achite uyene kunoko. Choyamba ineso tifuna tiyesese kuti tipasane ma targets. Kukhaliso competition amongst ma district governors, ma constituency governors. Kuma kweni tifuna kuti chaka cha mawa ovota. Even khali bwana zadabwe. Tizapita kuno 90%, 99% and more than zikuchitika. Ndithu wina afuna safuna mwakamba nkhani yofunikira kwambiri anthu mboma ena mchigawo cha kumwera akulembetsa zikuyenda bwa zikuyenda bwino mwambiri koma chavuta ndimwe tikukambirana zija kuti ena mwayi walibe national ID. Alibe national ID akufuna kuti akapanga register kumeki koma sakapanga register kumeki kuja ngati alibe national ID. Ifake muona anthu ambiri akudandaula maonapo ma social media anthu akudandaula aliyense akufuna kuti alembese. Ndiye ndikhulupirira kuti mungamene anapemphera zipani zonse za opposition kuti mwina aliyense alola kuti alisakalembese ku NRB alisakhala nacho chiphaso chija komanso apezeke kuti akapanga register kumeki. Ndi ndalama zochuluka bwanji zimene mufuna muchite raise madzulo ano? Target yathu panopa ndi 200 million. 200 million. Kupatula hapo kugula mipano palena angopanga donate. Ena sana bwere angopanga donate ena ndi akunja choka kwa America ena muli ndi DPP mpaka kunja. Yes, ena ali ku South Africa ena ali ku UK osa kungotumiza ndalama kwa account yathu angotumiza ndalama kunoko. So pali amene chipani cha ntama chikonda kwambiri kuti ngakhala business kunja kwaona kuti ifeyo tifuna tisaonekere koma ndalama tabereka mwalandira ndalama za kwambiri andama chikonda chipani chitu nditodi aitisiane pamene pa mawu anu kwa amene akutionera pano pa Times TV ndi wotani madzulowa ena akuzosamba uthamanga yes ndawi sinathea choyamba ndiwapemphe amene ali kumalayi konkuno kamene kunja kumakutionera ndiwapemphe choyamba asapote chipani chawo osachifo chadina ndazi yayi ate kungothandiza chipani akatithandiza ndama imene kuya moyenerera tilesesa kuti kandi wantambala imene tipanga account for ndiye ndiwapemphe amene anzathu ali kunja amene amakonda chipani amene akufunanso kuti mwina tibwererenso ku the trusted leadership ya Professor Tabita Mutharika amene akufuna kuti tibwerere
kuti konkujako kumene kuti amatha kugula mafuta 650 kwacha per liter ichi zidzathekanso isatheke bwa sizinthu zakwera dziko lonse zikuwakeliti mufunse kupa panopa kuteko mafuta yere munganayo nkhani inu ndi kugwa kwakwachi inde inuyo zinthu zimene mmene zakwereramu zidzatsika ndi boma lanu tiyesesa ndikuti mngamabe kuti DPP ndoswa mukuziwaso ma interest rate nasi sa inflation inafika tu 30% mene timachoka ife inali 8%. Mene ife timachoka even kwacha mene timalowa mboma ngati mukukumbukira ina itagwa tinaibwezaso oti timachoka payapo inali pa 750 kwacha per dollar. You know that time it's possible and we can do it. Of course it will not be overnight but we'll do our best to achieve that. So amene akutionera pano 2025 adzavotere DPP chifukwa zinthu zidzatsika. Is that what you're telling me? The economy will be more stable. We have done it before and so you cannot even doubt that. The economy was usati kwacha kumangotirere yagwa mawe yagwa mitengo kumangokwera siku ndi siku mezo sizachitika. It will be stable and people will know that now DPP is back to work. Mr. Vice President, Southern Region DPP, the Honorable Joseph Mwanamveka, tukuthokozeni kwambiri. Zo kwambiri. Tulikira kuti tidye bana. Kwambiri. Komanso ndione ma step ya nusu kae. Kuti palizo vina vina. Kwambiri. That's why kuti DJ. Modinu so. Kwambiri kani. Madam abwera kale so madam. Tukuthokoza kwambiri. Amene ndi the Honorable Joseph Mwanamveka, ndikufuna tsopano tilankhule ndi iwo ndi Noel Nyson. Noel Nyson Lipipa. Tikulandireni chair wa zochitika zino mwachena kwambiri achama ngani mwalero zikomo kwambiri ndithu suyenda bwanji ndimayankhula ndi vice president. How much do you want to raise tonight? Our target was to raise 50 million kwacha. Okay. That was the target. Komano mmene abwera bwana target ija yakwera. So umva kuti 200 million amatera vice president mmene akufuna kufika kumene koma mafigures ose tikamaliza mawa because this for the first time tufa tikamaliza tikuitana niso on press conference ti fotokoze mmene zaendera ndi mmene ma expenditure ali ndi ndalama mmene tolera. Accountability yatiziyambira pano tikamabwera 2025 mboma tikuphasula basi kubwera kwa anthu kumene abwerera chonchimo kukupatsani ngolomera motani chifukwa anthu abweratu anthu andalama zawo komanso tikiti imodzi tugulisa 200,000 ndapha choncho napanga kulowe muno 200 ndiye kuti anthu ena anati ife silibwera mwatangogula matebo awiri matikiti awa 20 muyendeyende kuti koma anthu akodi mtizikhala bwanji. So chikhulupiriro chimene ali nacho kuti I think ku DPP uku after convention zinthu zasintha. Nkhope zina zimene anthu amaziyembekezera ndi zimene zili mmenemo anthu achanayambanso mamasuka ndi nthumba momwe chifukwa aya kuti ife makayikira kwambiri kuti koma 200,000 tikiti tigulisa layi panopa ndi mmene 200,000 palibe ya 100 pe tikiti kugulisa matikiti onse tapanga print ya 200,000 nditu. So anthu akuchikonda chipani chanuchi chifukwa chani chipani cha DPP? Chipanichi chidalowa mboma chiyambire 2005 kufika mpaka na chamma 2012 adaona mmene timayendesera. 2014 anthu amalawiso anazanena kuti tibwerere mboma. 2019 tinawinanso koma kunachitika dzina. 2020 kuzafika pano amala kuzanena tinapanga mistake kujaku fertilizer mapezika 20,000 tu mafuta 700 lero fertilizer 130 kusakupezeka mafuta awo 2,700 akha petulo 2,735 kwacha sakupezeka la kulizibana boma sitendesa choncho tibwerere konkuja ku DPP kucha chifukwa kono tikupereka theme ya lero kuti return to proven leadership. Anthu akuti tibwerere konkuja ku DPP bwana zulo tinayenda kuchoka ku Lotus Hotel kuna miwawa wapansi kufika town pa Clock Tower kumaona anthu mmene akuyendera ndi bwana mafusa kodi alibiba kumene kuja zinthu zinakhala bwanji fana nakasiya mpana ku nyumba ndetu bwana akamakuona ni amamuona sugar ali pa 400 kwacha akamakuona ni amaona petulo ali pa 700 kwacha per liter akamakuona ni amaona thumba la cement lili pa 4,500 kwacha akamakuona ni amaona thumba la chimanga lili pa 7,500 akamangona ninu amaona zinthu zambiri amata mpulumusi uja koma nduti of course iwo anaka anaseka koma now that no that's the truth because
amalawi sanazindikire munauza kunena kuti mukafuna kupita chitsogolo tipite ndi DPP. Tili ndi anthu akadaulo amene amadziwa dziko limene limayendera ndi mavuto amene timakhala nawo. Time ija bwana forex tinali nayo mbwe. Import cover yathu inali up to 6 months. Lero import cover yathu kandi 18 days. Tilibe ndalama zakunja zogulira zina. Chifukwa chonena kuti tungotenga try and error. Ndi amalawi azindikira kuti boma sitiyendesa ngati try and error. Ndi bwerekere mawu a Joyce Banda akunena kuti Dr. Joyce Banda akunena kuti imafunika kukhala network. Network isabwerekana. Ndi abale athu a network alibe network. Alibe. Nanga mukatenga kuti okay tionenga nduna ya finance. Mutenge ose nduna za finance ntaya DPP. Mupeza kuti zinagwira ntchito kwa IMF. Zidagwira ntchito ku Reserve Bank of Malawi. Zinaliso ku Ministry of Finance. Zao jina kuzidziwa ndi mukatenga kuti mukungotola na kuti maunduna ena mangotola choncho. Munthu oti zachuma muzizwa mmezi mayendera. Basi mungotenga alapo tu ngwathu dziko timayendesa choncho. Zibwana zimezi kuchitika pano. Zimezi kulibangisa kuti amalawi azivutika. Ndi amalawi wainaka unati no. Zibwana zake ngeti. Is too much. Zibwana zake zimezi zoyendesa dziko nonga dziko lero mafuta to tilibe. Ndiye muone mafuta tilibe lero president anapita kuunga wakaononga $. Mafuta tilibe lero tilibe $. Akunena kuti ayi afuna simungaperekeso excuse iliyonse. Ndrama yopitira kunja kuunga kutenga gulu lambiri limene lija kuononga $. Simunatenge imene kuti mugulire mafuta bwanji. Lero amalawi akuzungulira mmesewu. Nawo tikuti tili ndi agenda 2063. Tikwanisa bwanji ngati productivity tilibe. Anthu akhala nthawi yambiri makadikirira panzi. Koma imatu panzere. Atukadikirira mafuta lero 2024. Sizoona. Ndezi bwana boma silimayendesa choncho. Ndi amalawi akunena kuti no. I think tinapanga mistake. Timakhala ndi mwayi umene uka mozi zaka 5 zilizonse. Section 12 ya Constitution ya Malawi, the fundamental principles akuti the power to govern derives from the people of Malawi and can only be sustained through transparent and accountable government. Mphamvu yeni yoti atsogoleri ngati ine ndili pano koni mani nthawi zonse iye ndotumira ndi anthu akwathu. Anthu akwathu akapanga chiganizo livi pasiti kumfuna ndi chosa. Bwera kamozi 5 years iliyonse. 5 years yonena kuti ngati tadana nazo izi zili apa ibwere ndi amalawi nati bwana chikwanja chathu ndichi chipetuka khapira anthu amenewa vote akuyenda nayo vote yokamenyera kuti tikuchosa kuchecha chaka chama kukhala kuchecha bwana nanga si amati mwambi wa Bible amanena kuti kodi munthu anadzala tirigu ndipo omera adadzaona kuti nansongole ndi tirigu zili limodzi tipange bwanji nati zisiyeni zikulire limodzi mzaziona pamawa ndi amalawi anati uyu anangofanana nthawi imeneja amaoneka ngati ndi tirigu koma ndi nansongole ndi amalawi afuna anzule. So chaka chama kuzula nansongole. Kuzula nansongole kuchecha nansongole osati masewera. Ndikono akuyesa matriki onati ayi tipange izi. System imene abweresa iwo mboma inayoti mawerenga manyo counting. Mufuna mbwese mathematics yachani. Aya akuti akubwera dzulo iyayi tipangalani pala lero ndi zopanda ntchito tiye ndizawerengeni apa timawerenga mavoti kumaliza nthawi yonse kuyamba mama kumaliza mpaka mazulu alese kumazoti ayi tapanga tale zayenda motere mubweza system kufuna kupeza njira nalo mubere koma amalawi sakufuna amalawi akana kuti sugar zingula 3000 amalawi akukana kugula petrol 2700 amalawi akukana kuti kuja katatu nawo pamakazi ndo zingapo zimene umachita ngati sogoleri ukhoza kulonjeza koma mwina kamene uzoneka kuti mwina kamene ndinalonjeza zinthu 10 mwina uloziwiri zokha ndichiteko bola koma zimene unalonjeza ndi zimene ukuchita contrary ndi onziwiri zomwe sizidatheka mwina mungatulozere ndi inuyo ife sitikuonapo nanga tsiku la lero mafuta sanape zali bwinobwino tikatayike zitukuko zake zimene akatsegulira lero ndi zimene ankazikana mparliament ndi zimene akatsegulira lero zitukuko kuti muzione anazipempha malemu bingu anazipempha APM zitukuko zimene zoti zinayambidwa kale zikubwera lero nkumapanga claim sinakayankhula mulauke koma khanga kuti munthu wampeza nzimayi myezi 3 basi nzimayi chakabereka wende kudumpha kuno unuluku mwana wanga zimene zikuchitika cha bomayi ndithu kalembera kwenda bwanji mderamu kalembera sakuyenda bwino kweni chifukwa kuti anthu ndokhumudwa chifukwa kamati funso lalibe pamufuna ndikavotereso lendo une
ile mmene navotera ulendo ujawo ndinokumbula ndi zimene zachitika ndi ndawuza kuti ngati simukavota ndi kuti kusintha sikuchitika. So chimodzi chimene tipangira fundraising kunena kuti tikhale ndi ndalama yopanga sensitize anthu athu kuti chonde tiye tikalembetseni ngati mufuna kusintha mphamvu yanu kubwera kuti tipange choncho. Koma ndithu kalemberayo anthu ambiri sakutuluka tu kukhota nanena zonena kuti NRB ayike machine ngati mmene napanga 2019 muja ukochoka pa NRB upite pa meki uzipita pano NRB anthu akapita akawuzana mupite ku office pomwe machine amene wakhala pompo akwapanga frustrate. So the current government is trying as much as possible to frustrate the will of the voters. Koma siziteka imeja amecha franchise. The franchise ndi protected section ya mu constitution. Mphamvu ya munthu alese kuvota. Brian tikati franchise mwina timvesese bwino ndionena kuti olongati national ID ulibe koma iwe ngati uli m'Malawi uli ndi ufulu okatani okavota chifukwa sutulu lakuisa kuti national ID siyo lakuika iyayi koma atengera chance ena kuti ku national ID ku alibe capacity ya NRB kupanga register every Malawian. Musadalikire mafunso kuda mphepo mulipo alibe capacity Amalawi akuone niko na ampepo ndi mango limdeja retire atu ampepo Francis mphepo ife sinachita retire koma digital retire tikawina pakati pano kumenya nkhondo kuti anyamata wapitirize chino ife tagwera kali ntchito kale ziko kwambiri ndikuone anthu apita ndawe asala kuone administrative secretary si munthu womasewera asali masewera akumatiuza kuti ati ine ifeyo tikutenga ngati meme lili niyo nkhosa achinyamata mukhala kusogolo ife abusa titikumbuye kuno kukutani kukupangani kuhipi kuti chinthu chimukamachitenga 2025 muende nacho bwino muona ne chairperson etu ndine kanyamata tiwo salipo sana akhoza chipanga che anoti ndauna amathamanga mmafailo sadasiye mafailo ya tatasira iwo pano takula ife ndakula ntchito. Thank you very much indeed. Franchise, the franchise is a very important and protected section. Yonena kuti wina aliyense akaini mphamvu yokavota. Now tinapanga nalusa malamulo parliament kuti aliyense akaini national ID thinking kuti NRB sipanga utambwali because NRB kunena kuti ilibe capacity yoti ipange register every Malawian. Now ameke atabwera titaita ana ife nthawi imene yoyo ineyo ngati chairman wa government assurance anatipangira assure ifeyo Dr. Kachale nthawi imene kunena kuti tizapanga zikazavuta kwambiri ngati awasakwanisa kupanga register wina aliyense NRB zikazativuta kwambiri tidzayikapo wa NRB apa wameke zimene akunena pano pasi ndende zinachitika kale sinanga NRB amati akukanika kupanga actually NRB amene akusangalala ndi izi chifukwa capacity yawo ija akhoza kuyuza nawo budget ya meke kuti titenge advantage kuti poti meke kupanga register tipanga nawo registers koma mwaona kuti even kukhota atapanga guide kuti tipange chonchi lero they are still frustrating the effort nze anthu mukandifunsa nena kuti akukanika kupanga sakubwera banja anthu ambiri even ku NRB kuja kuti apite olo makadi awo akatuluka sadziwa chipwirikiti chokha so akwesa akapanga frustrated kuti anthu sakubwera sizingatheke akunena kuti now even especially apa judgment inabwera akuti because in the 50+1 it made it important kuti even vote ya wina aliyese mmodzi ikhale pompo tukamba za serious panopa tukamba za serious tukamba za franchise ende niwe musasokoneze sindingasokoneze how serious is this siwoneka bwanji mchipinda muli bwino kwambiri muli bwino loko mimi mukala ndiye so maliza ni maono maliza kumekujana nina kuti even panopa is the most important thing mu judgment imene anapereka judge yapo mpano ya akuti titengera South Africa so judgment inapereka imwe kuti whatever you do vote panopa fight ndi 50+1 kuti kuvote ya Malawi mmodzi wina lese ndiofunika from khozo khati ni muli ndi 1,999,000 ineso 1,999,000 vote ya munthu mmodzi imeza ndipangisa 2 million izakhala kuti tikawerengesera mavote aja half+1 so vote ili yonse osati masewe President Akubwera, but I want to thank you, Chair, for amene ondi the Honorable Noel Lipipa, amene ndiwapa mpando wa nkhumaliro imene tikunena kuti onse okonda chipani cha Democratic Progressive uyu ngosokoneza uyu nzibambo uyu ngosokoneza. I want to bring in John as well. John Pankuku is with me usiku uno. Ndimakamba za akulawa kuti akulawa ngosokoneza kwambiri.
Hayi munthu abwino bwino. Hayi bwino ine. Ipa alika chipewa kawo. Kena kama zakhala kotere choti. Zibazana mbwana. Bwana yosinda pale kechoya. Hayi ndi mwambo wake uno. Komanso ndabwera ndi mayi ndi khanga lino. Oh abwera ndi mayi ndiye kudekhako. That's the behavior now. Munthu wabwera ndi mayi ndiye kudekha. Kudekha basi. Komanso nanga si mwambo uno ndi dinner dance. Ndeno mwambo ngati uwo sumafuna wabwera ndi zipewa zimenezi. Zimasokoneza majedwe. Nanga si anthu saona kuti apapa pali bwanji. Mwangooneka apa. Ndi asimakhala bwino. Kubwera kwa anthu mmene abwereramu chonchi zikuoneka bwanji. Ifetu tili osangala kwambiri. Chifukwa ndi mmene dziko lili lawonongekeratu mmene anzathu alimalizira. Kuti alimaliza? Kwambiri. Zitsanzo zake zoti dziko lamalizika ncha? Zitsanzo? Mufuna zitsanzo? Nanga si kumakamba lili pa bwanji thumba chimanga. 45,000, 50,000. Pamene ifeyo thumba lija dali 80,000. Mmene kosikuononga. Komanso tingoona tinenso pa akuti nomination fees yoti a president akalipire 10 million pa nthawi ya ife ina 2.5. Anthu adziona zimenezo. Kuchoka pa 2.5 ukafika pa 10 million. Thumba la Federeza kuchoka pa 17,000 ukafika pa 130. Kumeneko ndiye kuonongako. Forex kuchoka pa 700 kwacha pa dollar kuzafika pa nopa kutamangira 2,500 2,800 pa black market. Kumeneko ndiye kuonongekako. Ndi awaononga. Ndiye pine kuononga kumeneko ndalama thumba mulibe. Pano patibe ndalama. Anthu ali sali akusowa. Koma kuti ino tikupezano anthu ena ochikonda Chipani. Ndikunena kuti bwere kuno kuzapereka kandama kakang'ono. Find fundraising. Anthu apereka ndalama timapereka ma 200. Tidzauza Malawi. Aliyense wabwera muno wapereka 200. Kuti ndalama zimene zikagwira ntchito Chipani. Tathokoze. Chifukwa chimenezo zinthu zosowa. Ndi nyengo yake. Ndalama zimene zimukachita nazo chani? Ntchito ndi yayikulu. Ntchito ndi yayikulu. Panopa tukamba pano pali kalembera. Mamonita aja ngofuna kuti alandire ndalama. Paliso magalimoto ofuna tikonze visibility. Pali zambiri zofunika. Ndi anthu samene amagwira ntchito mabiro osiyanasiyana zonse zikufunika kuti chani ndalama. Komanso tupita 2025 general election ngofunika region iliyonse titengereso mwayi kudzera pa radio pa television ino ya Times TV tapempha Malawi kumene aliko tabuno sana akatha kubwera kuno mmene zililimo koma atopeza mwina 10 kwachi atopeza mwina ka 50 kwachi azipereka ndalama imene ku Chipani tikufuna kuti Chipani ichi anthu azinena kuti ndi Chipani chawo ownership osati kuti Chipani ichi ncha professor athapita mundalika ayi osati kayayi kumene kokulana malomba ndi kuti nchana malomba ayi Chipani ichi ncha wina aliyeseyo tikufuna ownership ndi azithandizira kupereka ndalama tipemphe chonchi ndikufuneni zabwino zonse honorable na malomba kwambiri mmakonda zakudya zanji kodini papa anotu mmakonda zakudya zanji kuno kulibe tereretu kuno kuno kulibe terere ndi nsima ilipo ndakayika koma mwina itopezeka kumano chifukwa munthu sayipa zonse ku convention yawo analisamala ana malomba mawo mutani kuno nakuza ine nafulumira kwa ila kumbuyo kujabusa aliko makondo chijirika uzopezeka ndetu udabwa uli simnapita kumene uku kunzuzu koma kuje kuli muda alipo kunoso muda alipo ndetu udabwa mutani kuno simatitana kuti bwere kuno ziko kwambiri munyamuka usiku uno ilipo ndithu kunyadirani koma tithokoze opanda nyamata inuyo ndekuti Times sinafike pamalo mmene mwabwera apa mtudzona kuti Times nsima koma musalimbane nawo nsima inu ine kuja kusikwene zabwino zimatha tathokoza tikufuneni zabwino zonse honorable na malomba amenewo honorable na malomba ukuona chiyani Jona Pankuku usiku uno ukaponya maso ako mchipinda chino what are you seeing? Ndikuona DPP imene mwasotundi mmene zilili mu mzinda wa Banda ku Golden Peak pamene Chipani cha DPP chikuchitisa dinner and dance ngati njira imodzi yochitira fundraising iwo akufuna ndalama zokuti athandizire Chipani komanso athandizire ndondomeko zina zimene agwiritsa ntchito pochita kampeni kumeneku Banda alikonku ndipo akucheza ndi anthu mosatalikire pakuti china chilichonse chimene chitachitike tikhale tikupasirani
chonse chimene chitachitike.